Sivuke sakhala ezethu iingubo. Azibikhona le ndoda ujongilanga. Nongomzi! Nongomzi! Bana wengathi ngubhala. Ewe Rhadebe. Khawuphume kalo mfondini ujikele ngapha yam igadi ndiyishiye imilo khula. Yini mfondini? Ekuseni kangaka. Yey ndoda, kukho iindaba ezimnandi endiza nazo. Eyi, kwezi ngxaki zingaka kule mihla bhala. Azi uba undiphathele ntoni? Khawuphume kaloku ndiyakuthi sikhe sithethe mani. Yeza mhlobo wam. Lide ixesha noko ndinqwenela uba siyithethe le nto ndilele nayo indiphethe kabuhlungu. Wavuka ngathi uzobika. Kwenzeka ntoni? Ndibonile uba mandivuke ndizikhabe kusekusasa mfondini ingubo ngoba inkomo yokuthongwa ayikho Rhadebe. Khawande mhlobo wam. Impilo intle kodwa. Kuyaphileka bhala mhlobo wam. Kunjani ngakuni? Sibulela eli langa mfondini. Ewe ewe bhala. Liphumile kunjani njoku liqatsa ubhobhoyi. Eyi. Itsho ithethe uphinde mhlobo wam loo nto. Ewe. Hayi khululeka Rhadebe. Ndive ngosukude xa ekhweza ebheka ngakomkhulu endixela into yoba kukho iindaba ezimandi esiziphathelweyo nathi. Ezithi apha eSajonisi kukho ifama esandawuvulwa pha. Kunjani njoko abantu bayaqashwa pha. Bendisithi ke ngoku mandivuke lapha kuwe kwakusasa ndithi nathi asingezami nakuthi kanti lithamsanqa lethu eli lifikileyo sikhe siyofesa pha eSajonisi ngomso. Hayi bo mhlobo wam, kule ntlupheko ingaka ndiphila nayo nomama apha endlini kule ndlu inye. Lithe laphuma ilanga nje balubona linje ligqatsa ubhobhoyi ligqatsele thina Rhadebe masibheke phaa ngomso kunjani njoku akukho mfuneko yamali sizawukhweza apha emantusini ngeenyawo siyofika phaa sifumane umsebenzi. Hayi mhlobo wam, ziindaba ezimandi ezo. Ngomso kusile kwakusasa kumele sivuke siye mhlobo wam. Ndishiya neenkomo zakuthi phaa ndingekazivuleli noko ilanga lithanda ukuqina apha phandle ndaphinde ndikubone ndoda ungandiphoxi. Salinyamezele langa bhala mhlobo wam. Kukubi kumhlophe kumnyama kunjani? Hayi makube kuhle mfo kaRhadebe ndibulela kakhulu nam ubulisa apha kumama. Enkosi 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 bhala hayi. Uhambe kakuhle mntu wasemzini. Ndibulele nto yakuthi. Uhamba kuhle nto yakuthi. Makube kuhle noko ndoda. Hey. Ezandile, kutheni ngathi ubhuti wakho akaphilanga nje? Uphilile mama. Qha bebeke bothusana notata. Andazi uba bebesothusana ngantoni na. Iyandidika eso sibini. Sivana singavani. Ko eyabo asoze ungene. Oh, sotyani ke ngoku lo mzi xa usokuphela kwalo mbona. Nkosi yam, andikubeke eziko. Hey mama. Bekuye kwafika uSibusiso esithi esajonisi kukhona ifem evuliweyo. Ngomso sawuhamba siyofesa khona isengenzeka siqashwe. Zindaba ezimnandi ezomntama. Uzohamba ngantoni ke ngoku kweli langa linje? Hayi mama, sikhethe ukuhamba ngenyawo ngoba imali asinayo kakuhle. Sawuhamba ngenyawo, sawunqoma apha emasimini, sihambe kwelaa tyholo liphaa izantsi, simke sofike sajonisi mama. Siphinde sibuye ngokunjalo mama. Oh, ujonge ngenkani ke yena. Ubungenondilinda sesendifumana imali yesibonelelo. Banihambe. Kodwa ke mntam, uhambe kakuhle. Enkosi mama, enkosi mama. Eke siziconverta njalo i-centimeters to i-millimeters. Ayibo, Nomonde, ntombi, ukusipho lusuku lwesibini ndingamboni esikolweni. Siphuma sonke nje endlini ndimshiya esiya kuVusumzi. Ngubani uVusumzi? Ngumhlobo wakhe ofunda ugrade 6. Okay. Khandidibanise naye. Ndizamfumana eofisini yam. Kulungile ma'am. Class, masibonane nekuseni. Hayi bo Sipho, ufuna ntoni apha? Kona uzoya nini esikolweni? Awunaxesha lasikolo na eli kuwe? Andifundisi bantwana apha ngotywala kweli shishini. Ya ke, khandilinde ndiyabuya. Eh, awusenalo nomwana sisi Mabre. Eh. Kuselapha. Ya ke Sipho, phuma pha. Phuma. Phuma. Kudala ndiyibona ke le nto yale tavern. Ndisithi mayivale le tavern kule lala lapha eMantlaneni. Jonga Juju, ngumntwana wesikolo lo. Nawe mabhizi othengisela abantwana besikolo utyala ngexesha lesikolo. Eh, andiwonyana akho nohlukana nam ndiyayishiya. Salani. Ya ke, sowaba ngumfazi nangoku ufika nje ndiqhuba kumgxotha lo mntwana. Kaloku ndiyazi lixesha lesikolo eli kuye. Ndiyokuxela phaa komkhulu, ndiyokuripota komkhulu. Kaloku ndiliphakathi phaa komkhulu. Uzondixela? Ewe. Hayi Mpingo, singathetha ngale nto. Ewe, Mabri. Ndingayenza into. Ewe, Mabri. Awonanga na wena? Ewe, ewe. Ikhona into endinayo. Khona into khona. Okay, Mabri, okay. Aba, masihambe lapha. Lo mfazi aliboni ityala lakhe. Iza kudibana enkundleni. Uthengisa abantwana besikolo ityala. Yima Juju, yima. Yima kaloku Juju. Noko mfondini uyazi zikhona into azoyizama. Sehlisa umnqwazi kaloku. Unesithokothulu Juju, yima hlala phantsi. Uphambene Mpingo? Usityiphelile isandoda. Ucima ungayeka ikusasa labantu batyetyalaliswa? Hayi, ndakushiya. Uhlisa unxano olu. Yeyi owam. Kaloku yimpimpi kwayena. Awu, Mabri. Awu. Hlala phaa phantsi uphumle. Adlaphela kababa. Uyaphila ndoda? Ndiyaphila mem, kunjani? Ungothuki ndoda. Uyamazi uSipho? Ewe mem, ndiyamazi, ngumhlobo wam kwaye ukwangummelwane wam emakhaya. Uphi pho? Lusuku lwesibini olu ndingamboni esikolweni. Andimazi mem, bendingene naye esikolweni. Jonga ke, ndicela undiphandele yena uba ubaphi ngexesha lesikolo. Ngaphambi kokuba ndibize abazali bakho. Nawe Nomonde. Uthi nontombam uqhuba njani esikolweni? Ndiqhuba kakuhle kakhulu tata esikolweni lo nyaka. Hayi ntombi yam, uyabona ke wena uyiprincess yam eyodwa. Ndiyakuthanda mntanam. Ah, vula indlela. Kunjani nkosi yam? Ntombam, khawusenzele into ephuzwayo. Kulungile tata. Nkosi mntanam. Mfo wam, ndingakunceda ngantoni ngale mini yanamhlanje? Hayi nkosi yam, akho nto imbi. Imicelimingeni izinto soloko zikhona ebomini. Ngangagqwegwelezi yona ntyonkiyo nkosi yam. Mandivele ndibethe komomfu kozelekazi. Izolo ndivuke mpondo zankomo. Ndinohambo ebendinalo. Apho ndibuye khona seliqala ukugqatsa ilanga. Sendihamba noMpinga. Sadlula kwesasirhoxo sakwaMabra. Sithi masike sibamba manakumbani amabini amathathu ukuthoba ilanga. Qhuba mfo wam, ndimamele. Eyi, umbono endiwubone phayana khange ube mhle kwaphela. Undishiye ndiyinkukhu esikumlomo. Ndiyabona ukuthi uthango luyile. Sekutsiba nemazi. Kuba abantwana besikolo ngexesha lesikolo bebenxile beludaka. Ewe. Ndiyabona ukuthi sekuthanda uba nzima apha phandle. Uthi ke ngoku, he, yenzeka xesha liphi yonke le nto? Uba ndikhumbula kakuhle, kuba nam besendithanda ukuqhuba amatakane. Bekungumkhono emveni kwentsimbi yesithoba kwakusasa. Ngoba uMpinga nje ndithi nguyena mntu wokuqala obekufanele uba uyafika ndixelele ezi zinto. Kutheni engafikanga apha uMpinga azondixelela uba kwenzakalani? Nkosi yam, umcimbi kaMpinga andiwuchani. Ndiyabona ukuthi umsebenzi lwakhe akawazi ukwenza ngendlela, kuba uyaluyeka ulutsha luzenzela unothanda, kunguye engefani yalunqanda. Andinokwazi ukuwuphendula kakuhle lona umbuzo. Ndiyakuva mfo wam, mfo wam, sisizwe sam esi. Andizuyekela bantu uba makubhubhiswe eli lizwe. Mfo wam, ndiyabulela ngoncedo lwakho uba uzofika apha. Ndincede ke ngoku. Bamba inkabi yehashe phaya. Nkosi yam. Ungene ugcwale sonke isixeko esi, ubaxelela bonke ukuthi kule veki izayo ndicela wonke umntu abe lapha. Ndizokwenza njalo. Ukuze sihlale sithethe ngayo le nto. Andizuvumela abantu. Benze unothanda apha kumhlaba wofaku. Okay, nkosi yam, ndizokwenza njalo. Ah, vula indlela. Ndizokwenza njalo, nkosi yam. Hamba mfo wam, ndenzele loo nto. Yes, bu mhlobo wam. Jongomzi, kwenzeke ntoni ngoku wandikhwaza kangaka ehlathini mfondini? Ufuna ndidliwe zizilwanyana zehlathi neenkomo zemilambo. Yintoni ingxaki yakho? Ubona inyoka? Ndicela ezi R5 bhala mhlobo wam. Aziqhelekanga manje ezibheka. Hayi bo, khawuthi ndibone. Hayi bo, Rhadebe. Zezi mali zifunwayo nje ezi sizoba zizityebi kusukela ngoku. Enye izawuba yeyakho, enye ibe yeyam mfondini. Ndiyazazi apho zifuna khona ezi mali. Masisele sibuyele emva, asaqhubeleki nohambo. Hayi, bhala kumnyama pha kumhlobo wam. Kodwa ndizova ngawe. Khululeka, kudala ndasebenze kuwe. Ndiyazazi ezi ndawo. Kho ndawo ndingayazi. Mama, ndisityebi mama. Ndisityebi mama. Ngicela ezi R5. Ngicela ezi R5 mama. Hayi bo, hayi, hayi. Si-R5 ezitheni ezimtama tyaba kangaka i-R5? Ezi R5 zezi kuthiwa ziyathengwa le eGoli mama, ezi R5. Imali ifuna eGoli, kaloku imali mntanam jongi kulapho yenziwa khona eGoli. Kutheni ngoku imali yafuna eGoli, ithengisa njani imali eGoli? Kutheni? Lena kuthiwa ithengiswa ngemali eninzi le Goli mama, le ndizobuya ndikwakhele umzi ngayo mama le mali. Yho, yho, jonga imali soze yathengisa eGoli lapho yenziwa khona. Uthi ubhala ezi R5 zifuna le phezulu, nguye oyazi yonke into yapha phezulu mama. I-R5 enye ndizoyinika ubhala, enye isale ibe ngakum. Ndizoba nemali eninzi mama, ndikwakhele umzi sivume kukuhlupheka sikukho. Ndiyithathe phi ke ngoku imali yokuya eGoli mntanam? Yonke into mama ixhomeleke kuye mama. Uthe mna mandikhululeke, ndizomnika enye kube yeyakhe, enye isale ngakum ibe yeyam mama. Akalahleka mntama amaxhala xa uza yonke into izokuvela kubhala. Ndiyabulela mntanam. Nkosi mama. Sityebe. Nkosi mama, kwakhele umzi mama omkhulu mama. Sizosuka apha mntana. Sizophuma. Saphuma Siyaphuma kula mama. Saphuma kule ntlupheko mama. Nihambe kanjani ke tata? Yeyi mfazi, sihambe kakuhle kodwa ke siye sajika endleleni. Uthetha ukuthini xa usithi nihambe kakuhle kodwa nijike endleleni? Kaloku mfazi, utsho ngumzi lo. Ndithe ndisazikhulula ehlathini, ndiva ngelizwi lindikhwaza. Hayi bo, Sibu, ndabona uba kukho imincili kodwa ngathi kukhona noloyiko. Ndaqonda mandisabele ngokukhawuleza, mhlawumbi angabe uhlaselwa yinyoka. Xa ndifika lo mfo uchola ithula i-R5 ezimbini ezi zifunwa eRhawutini mfazi. Andikuvisisi tata, uthi zicholwa nguJongumzi kodwa uphinda uthi futhi nijike endleleni zetsa utyebo bakhe nje akubo benu. Kaloku mfazi, uthe uJongumzi enye yezi R5 iza kuba yeyam, enye kube yeyakhe. Kwaye ngaphezu kwayo yonke loo nto akazani neendawo kutshintshwa kuzo ezi mali uJongumzi. Umntu oyaziyo loo nto ndim. Kaloku kudala ndilihambe elimiweyo, zange waya kwaRhawutini umntu akawazi noba umgojombi wanjani, waza amangcwaba qapha elalini mfazi. Kowu, kulungile ke uJongumzi. Mfazi, andifuni uqhatha, siza kuba zizityebi. Leyo nguJongumzi izawundazi kakuhle uba ndingumntu onjani. Sozifumane nesenti apha. Hayi tata, sothetha kanjalo, uthetha ukuthini? Sendisilo mfazi. Tata, hayi. Uthi hayi ntoni, wangathi kuyaliwa. Ndilambe nokulamba mani. Ndandithemba kube khona irheweni bakhoyo apha phezu kwetafile xa ndifika apha endlini, noba ibhekilana yomqombothi. Nini into eniyihoyileyo zezi bhayibhile mfazi. Ndilambile apha. Oh, ndafa. Zandile, Zandile, uhleli phi kanti? Ewe, sendikhona makazi. Awu, yabona ke ntombi kaSibali, ndiyabulela mntwana wam. Beka phaa ntombi yam. Eneneni kona uThixo usiphendule. Ngekhe siphinde sihlupheke. Sizoba sihle. Sipho, khawuchaze mfo, iintsuku ezingaka ungabonakali esikolweni, kwenzeke ntoni? Bendikhona ejezeni esikolweni zonke iintsuku. Ngokwengxelo endiyifumeneyo kwiclass teacher yakho, ithi wena isikolo awusihamba. Kwenzeke ntoni? Yeyakho le uba uzazi ukundibizelele hlukana nam. Uyabonakala mntwam into yoba wayindlela le unxibe ngayo. Ndinxibe kakuhle. Kwangendlela onxibe ngayo kodwa ndisukundiphendula. Hayi se-uniform yam. Hayi ngokwemithetho yalapha esikolweni awufanelanga unxibe ngohlobo. Utsho ukuthi ufuna ndibize umzali wakho. Hayi se ekwazi ukubiza umzali. Hayi phuma kwedini, ayikho le nto ithethayo. Uzawudibana nam xa sendibize umzali wakho. Mani. Ibalulekile yazi. Xola sithando sam. Hayi ibalulekile unokwazi kaloku. Yima. Relax. Space. Jonga, ndicela undenzele ifeyiva. Kukho umntu endifuna undibulalele yena. Please mhlobo wam, ndibulalele lo mntu angabikho. Undiphethe kabuhlungu emphefumlweni wam. Izinto zam azihambi kakuhle. Hayi kaloku nawe uyazi into yobana ndihleli ndikhona. Please jonga, soyithetha yonke le nto yemali, andinangxaki ndizokubhatala. Uyazi mos, yinto lomsebenzi mna. Masidibane kwaGibbs kwimizuzu elishumi. 10 minutes? Hayi ndizoba lapho mos. Sigcwala ngawe mna. So, goodbye. Sharp. Sharp respect. Eyithada. Sithando sam jonga. Ayima. Kukhona into efuneka ndiyi-attendile. I-agent. Sakubona. Ayima, lonke ixesha xa funeka sihlale sobabini uyahamba. Bye. Ibaluleke kangakanani loo nto ukudlula mna? Ndizokubona. Ndiyakubuza, ibaluleke kangakanani ukudlula mna loo nto? Ungakusabuyela loo ndlini. Qonqonqonqo khaya. Ngena. Tyhini, molweni ngaphakathi. Ewe. Wow, yini namadoda? Injani kodwa impilo mama wam? Siyaphila mntam, kuhle, niyaphila nina? Siyaphila mama wam, kuhle noko nathi. Akubanga kakhulu. Ngenxa yexesha eli kuyabonakala noko into yoba bonke abantu sebengxame baziphumza. Amaxesha ahambile. Hayi kaloku thina silala kwangoko. Awu madoda. Sesibadala. Ewe ntombi enkulu. Ndiyabulela mama. Hey. Ndisiza apha nje ma. Ndithi mandifike nje babe ndihambe nonyana wakho. uJongumzi. Eneneni uhambo siluhambile. Kodwa ngelishwa ke ngoku mamam. Apha endleleni xa sesibuya kule nto besiyihambile, siye saba nelishwa lokuhlaselwa zikrelemnqa mamam. Hayi bo. Kona kona ndiyafuna ukutsho ndithi ngenxa yekratshi apha kuJongumzi, ngoba xa sibanjwa inkunzi ngabafana ndimbonisile uba kwenziwa kanjani xa ngaba usengxakini efana nale. Oh. Mama wam. Oh. Kodwa kungelishwa into yoba ngenxa yephike khange enze le nto yenziwa ndim. Oh. Mama, sihlelwe lilifu elimnyama. Uphi ke mntanam ngoku? Mama, ndithi kwesihlelwe lilifu elimnyama. Uphi uRhadebe wam? Kungcono unikezele. Hayi mntanam, hayi, hayi, hayi. Ngojongi, okuyithetho nto, ngekuyithetho nto ngoRhadebe kukuphela kwakhe eKapa. Uphi? Akakwazi mama ukuba khona. Njengoba ndisitsho, bafike ootsotsi bathatha loo mali. Ndasindiswa into yoba mna ndivele ndanikezela kwangelo xesha. Ngeke mntanam, ngeke. Kaloku mama bengingazushiyeka mna. Ngeke mntanam, thethe enye into. Uba bevele walinganisa le nto ndiyenzileyo yokunikezela zisuka, ngeyithetha uba ndibuya naye siphilile, singenamali. Thethe enye into mntanam. Ndiyafuna ukutsho ndithi akuhlanga lungehliyo mama wam. Inene. Oh, ngoba yintoni kulo mzi? Ndiyafuna mani thuthuzeleke. Kuphela kwakhe pho. Kuza kulunga mama wam, nyamezela ntombi endala. Inkungu ilala kwiintaba ngeentaba. Usehle sihlo nje apha mama, nakwelinye ikhaya siyehla. Masinyamezele mama, akuhlanga lungehlile. Mntanam. Nkosi kakhulu, Nkosi mama wam. Sisale kakuhle. Ukuthi sizodlula esimo. Inzolo enkundleni bahlali. Ngicela inzolo enkundleni. Ah, vula indlela. Ah, vula indlela. Molweni bantu basemantlaneni. Nisibona nje namhlanje silikomkhulu simaxhaphethu. Nicelwa inkosi malunga nomcimbi wokulimala kwabantwana kwesinye sezikroxo ezilapha kuthi ekuhlaleni. Wakudala siyithetha le nto siyile nkundla. Abantwana bethu bayaphela yile nto. Salandela inkwenkwe esingayaziyo ngapha ezidolophini yazoba inkosi. Ibingenoba inkosi lapha emantsaneni. Baphela abantwana bethu yile nto. Ke ngoku Faku, nithathe esiphi isigqibo nile nkundla? Kaloku Ntosi, yinkosi yethu ezawuphinda isixelele ukuba isigqibo sithini. Njengoko ithe yabiza nani ningabahlali ukuba khanisondele sizokuhlalutya lo mba. Enkosi. Ah, vula indlela, inkundla mayiphakame inike izinzolo enkosini. Bahlali basemantlaneni, ndiyaxolisa ngokunibiza ngesaquphe, kodwa kuye kwayimfuneko ukubana nibe lapha. Sinibiza nje kunomba odla umzi ekufuneka siwuqoshelisile. Kudala kumane kufika izigidimi kule nkundla zisiza nezikhalazo, abahlali abonwabanga, akumandanga, abantwana babo namakamva abo ayatshabalala. Sikhona siyilali, bayakhala kakhulu ngesirhoxo esilapha kule lali. Kodwa ke ngoku lixesha lokubana ndifikelwe kokokubana mandithathe isigqibo. Isigqibo ke ndisithathile. Ndithe ke xa ndigqiba ndabona okokubana ayikho indlela makenze ngayo uNozirhoxo. Makafune ukhuseleko kwesasirhoxo, kungaze kuphinde kungene noba ngubani noba kukanjani, ingakumbi nangakumbi abantwana besikolo, ngoba bona sibafuna esikolweni namakamva aqaqambileyo. Enzolo, enzolo, aniva inkosi yenu isathetha, hloniphani inkosi yenu. Elulana lo mfazi wanombhengu. Yho. Injalo kanti. Yinkundla lena. Ningabantu abanjani? Andinifundisanga kanje kokukuhlala uba nithethe noba yintoni nakanjani. Niyabona ke ngoku xa sele nikulungele ukuba kule nkundla, niyazi into enizoyifuna kule nkundla, kuzawufuneka nindixelele. Okwangoku ingachithakala inkundla. Tata, sibuya kantoni wena? Yetata, yetata. Ndiyithetha ke le nto yakho. He, khobamba apha ntombam. Ukuba kutheni? Bendikuxelele kaloku tata ubana ngaba le nto izoba nje. Uyayibona ngokubiye kanjani? Heyi, hayi, mfazi, mandiyeke. He tata, Yeke. sukuxhalaba ke tata. Akuyongozi lena. Ngicela uxolo Rhotsheni mfundini. Ngicela uxolo. Uxolo. Ngicela uxolo. Sundiyekela Nkosi. Uxolo Rhotsheni. Tata, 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 ntoni? Kwenzeka ntoni kani baby? Uyaphupha tata. Kokokoko nje ndilele khange ndive kuphumela sithando sami. Kwenzeka ntoni apha emzini wethu? Hayi wethu, uyabaqaleza izinto zakho. Kanjani? Uyandishiya kanjalo? Hayi bo Masukude, kuqhubeka ntoni nkosikazi yam? Yintoni kanti lingene kulo mzi kabawo? Akusekho mzi apha. Uphelile umtshato endinawo. Awusekho. Xa ndizawushiywa ngumntu efanele uyandisapota, undishiya nje ngolu hlobo. Ndisengxakini nene. Yini madoda, kuzokwenzeka ntoni ebomini bam? Hayi khona madoda. Funeka ndixoze mphini wumbi ngoku. Umfazi yena akasekho. Molweni Nonjabulo mntanam. Ewe gogo, unjani gogo? Ndiyaphila mntanam noko. Mntanam ndibulawa indlala pha ekhaya. Khawundincede undiboleke igaqa lekhaphetshu, undiboleke imbotyi, undiboleke nepakethe yomngqusho mntanam. Ndiza kubhatala ndakufumana inkamnkam yam. Akukho ngxaki gogo, ndizakuboleka imbotyi nomngqusho, ikhaphetshu ayikho gogo. Ngeke ukwazi ukuyifumana gogo. Ayinangxaki mntanam, ayinangxaki. Nazi ke gogo izinto zakho ezikhona ngoku, ezinye azikho namhlanje gogo. Ndithembe Nonjabulo mntanam, ngemini yam yenkamnkam ndiza kuba ndilapha ndizise imali yakho. Awundithembi mntanam. Nkosi. Okay. Kuseni Magreza. Hey, se kawenza apha kothe sonka nesoseji. Ngubani ekusekuwe mntwana ndini? Hey, kawenze apha. Ndenze ngantoni? Andizukunika wena ngulo mngani kaSipho osileyo. Phuma lapha. Phuma. Andizokucenga mani. Hayi, Phuma phandle. suka. Ah, vulindlela. Uyavuma nditsho ndithi ah, vulindlela. Uyivulile indlela. Yona nto ndisithi ah, vulindlela. Bahlali baseMantlaneni. Masivele singene nje emxholweni ngoba utshaba lixetsha. Mininzi imisebenzi efama siyoyenza emakhaya. Kuphela ndizonikela enkosini. Ah, vula indlela. Bahlali, sohlukene sisenenyewe ezasisangazange siyigqibe. Ngoku ke ngoku sifikelele ekubeni ndithathe isigqibo. Sigqibo eso ndisithathileyo sokokubana ayiyindawo la tavern okanye esasirhoxo, koko isigqibo sithi lo mama wesasirhoxo simnika inyanga ibenye vo, kungekho sixakaxaka nanto eyothi yenzeke phaya. Konke okuzothi ke izinto ke ndithetha ngazo yinto yobana asiboni mntwana wasikolo phaya, akukho mntu ufayo phaya, akukho kwanto ezophinda ixoxise kwesaa sirhoxo. Ndigqibe kanjalo. Uphi yena lo mama kuthethwa ngaye apha? Ndikhona nkosi yam. Uyasiva esi sigqibo sithetha ngaso apha? Usiva njani wena? Ndivumelana nawe nkosi yam. Ndizoqinisekisa into yokuba le ntlekela yenzekileyo ngeke iphinde yenzeke. Ndizobeka oonogada abatsha ukuze ukhuseleko lube khona. Niyamva abahlali. Masimseni ke iliso, simgade kuyo yonke into ezothi yenzeke. Ngoku ke ngoku into ezokwenzeka nantsi. Yonke le nto siyithetha apha ke mama, sikujongile ngeso lokhozi. Okulandelayo ke bahlali, ndicela ukunazisa okokubana sineendwendwe esinazo apha ke bahlali. Sizocela umfana. Matholo, balande mfana. Ngeli xesha ke basalandiweyo apha kule lali yethu sinezinto esizibonayo ezingenzekiyo. Abantwana bethu abanandawo abaxhaswa kuzo ngemfundo. Abantwana bethu abanye balala bengatyanga ngokubana akukho nto sixhasana ngayo. Hey, ayiwanda ke ngubaba wasuka phi na Thixo. Uyambona uba lo caba wethu ngosesizela namakhonko amabini afake ilontsi. Ndandiyithethile ke le nto. Ndathi thina sikabiphi ukuphumelela apha. Kuso nokuso. Kodwa ke yonke loo nto ke sizawuva namhlanje kwiindwendwe ezi zethu zize kuthi zizothetha nathi. Sizowuva ngelo xesha ke uba zithi kwenzeka ntoni. Mna nje okwam ngoku kukokubana sinikele kwintombi yethu eniyaziyo yalapha ekuhlaleni, ekwanguye uceba wethu, okunguye nosiphathela iindaba zaseburhulumenteni. Masimnike ke sive uba usiphathele ntoni. Kuwe ke nkosazana, enkosi. Ah, Vulindlela. Mandibulele kakhulu nkosi wam sendinike leli thuba ndibulise inkundla yonke iphela. Ah, ndinamazwi maninzi ke ndizowathetha nanjengoba ke nanindithumile ndihambile ndabuya. Phantsi kwentlungu ke esinayo apha ekuhlaleni yalo mfana wethu ohlala nomakhulu, endithe ndayithatha nayo ndayidlulisa ndayisa ngaphambili kwabangasentla, baye bayichophela ke, yingako namhlanje silapha kanye nezinye ke ezi zezinye benithe nandithuma zona. So ndingadlanga xesha, ndizawunikela kubo ke oogxa bam ukwenzela into yobana bakwazi uba baqhubeleke noku size ngako. Phambi koba ndibanike ke, ndizawuqala ngobazisa. Apha ecaleni kwam ndino-Mister Lubisi, ugxa wam osuka kwenye iofisi ezinkulu ezingasentla. Phaa ngasezantsi kwakhe ndino-Mister Macingwani, ugxa wam naye okwasuka kweza ofisi ezingasentla. Ngabo ke namhlanje abakhutshiweyo ukuthi bazonothulela konke enikudingayo. Enkosi kakhulu, ndiyabulela. Over to you, Mister Lubisi. Awu, Vulindlela. Ah, Vulindlela. Angithathe lesikhathi engisinikeziwe usisi wami. Ngibonge nakunina ukuthi nisamukele la ekhaya. Into engifuna ukungena kuyona ngingadlanga sikhathi, into ephuma kusisi wami yokuthi kunengane la ekhaya ehlala nogogo wayo engakhona ukuthi ikhone ukuzenzela into zayo nogogo wayo ayincedise. Njengamanje nginento ukuthi ngicele kubantu bala ekhaya ukuthi basisize ngabantu abatholayo ukuthi bakulesimo salomfana esikhuluma ngaye manje. Kunjalo nje angifuni kudla sikhathi, ngifuna ukuthi nomunye nomunye nani imibuzo siyilindele kunina yonke into. Balo. Uvusi Mbizo. Usumzi. Kavula mona mntana. Vusumzi. Hayibo. Kudala ndakugqibela. Ngena ngapha nako umnyango. Ewe. Mama, nguVusumzi. Vusumzi omnye lo. UVusumzi lo. Walapha kwatata uRhadebe. Okay. Qoqo. Ngena. Mule. Molo mntanam, unjani? Molo Vusumzi. Ndiyaphila kwesi njani? Hlala apha phantsi. Unjani? Siyaphila, unjani tata? Hayi, sikhona. Unqabile. Hayi khona baba. Nini kaloku nasishiyane ezilalini. Ebahlaleni lazohlala apha edolophini. Yho. Iindlela zakho uboniswe ngubani pho? Ndakhe ndeva uba ndihlala apho. Ndahamba ndibuzisa ke xa deske ndazofika. Loo nto unqabile. Ndakugqibela ngesifihlo sikatata wakho. Uncedo bendizocela ke mama lelokuba esikolweni bathe abazukwazi ukusibhatalela kulo nyaka indawo yokuhlala. Ngoku imali ebendinayo ke for uDisemba ndiyile ndiye ndathengela ngayo umakhulu izinto ebezidinga. So uncedo ebendizolucela lelokuba ndincediswe ngemali for uba ndikwazi ukufike ndibhatale indawo yokuhlala esikolweni. Hayibo. Ufuna ntoni lona apha? Ufuna ntoni lona apha? Kona mama umvumela kanjani lo mthakathi angene apha ekhaya? Sipho, kowu hayi Sipho. Uthathwa kanjani nomntu ohluphekileyo ngolu hlobo? Uhlutshwe sithi kaloku Nomonde. Angazohluphekela apha ekhaya. Awungeyedwa ohluphekayo. Abanye abahlupheki bahleli phaa esitratweni. Kuyo ndawo uyahluphekela le. Owu hayi Sipho. Hayi ngolu hlobo. Sipho, Sipho, phuma, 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 phuma kamereni yakho. Ndiyaphuma ke mama ndishiye nomhlupheki wenu. Kodwa into endiqiniseka ngayo tata xa ifika le ndlini uzophuma ngomva lo Sipho. Khawuhambe wethu. Oh mama. Ekhaya. Nkosikazi, kuqhubeka ntoni? Yintoni endiyibona apha? Sekutheni ngosahlala nezi zinto apha? Ngumzozilanjana lo. Thetha suthula. Tata, umntwana lo uzocela imali yokuphinda esikolweni. Tyhini madoda, uzocela imali yesikolo yokuphinda esikolweni kobani? Ngubani omthi uba makafunde? Uphi wakho umntwana? Akavehleli phantsi naye. Wayengahlali phantsi xa eqonda uba le nto yesikolo iyamohlula. Wayethunywa sithi, jonga, andimfuni lo tsotsi apha. Suhambe usamkela ngoku ubuvuvu obu. Xa ndibuya apha ndifuna ufika le nto ingekho apha. Kungenjalo ndingakuphatha ngezam izandla. Andiyifuni le nto apha. Ayisinto ethe makahlupheke, makabone uba makenze kanjani. Nowethu umntana uhleli phantsi. Hayibo. Mamela toto ndilinde apha ndibazalwa ngeno into benoyise. Ndiyabuya ngenzobuyisela mntana. Okay. Kowu Sipho, oko wawululamile. Ayisuka. Mama ke toto. Yo, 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 yo. Yho wena Afeku. Sokuhamba ithaveni ngoku into entsha ndingayaziyo. Eh? Izithembiso zakho ziphelele phi ngosohlala nehagu ethaveni? Yho wena Afeku. Jonga apha Sipho, wohlukana nawe kudala yeva ngenxa yale nto ungakunangqondo kwakho. Wahamba wahlala ezidolophini ndamuka ngobomi bam. Wabona uba indoda ke ngona nto uhleli nayo yho wena. Ungazondibamba kanje wena sani yeva. Mamela apha wena akhona ndini, mamela. Ungazothi mangaba uAfika khehle ekukhuphe ehokweni agundile okufaka ezithandini endlini eva. Ukuthathile ehokweni yakho ohlala kuyo wena hamba lokufaka ezithandini sozixelela ngam ngoku. Andithi? Ewe apha lo hamba left. Andingcolise sa. Nguwe masana. Isikolo kuligama. Wenzeka ntoni apha? Uqhubeka ntoni? Ndifuna undibophelela ishishini lam. Yhu, Thixo, ndincedeni. Kwenzeka ntoni apha? Yhu, ndincede. Yhu, bhuti, cela uvuka uzanceda. Bayafa abantu, bayalisa. Yhu, bhuti, uzonceda. Umoshela ishishini lam. Ndamthembisa uNkosi. Ngathi bengiphinde yenzeke le ntlekele, ndincedeni. Vuka, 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 Sipho, vuka. Biza i-ambulance ibrenda. Biza izovalwa le business yakho man wena. Bekunjena. Ndathembisa uNkosi. Iphinde yenzeke le ntlekele. Ngaphakathi. Ngaphakathi Fako. Molo mfana. Molo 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 Fako. Molo tata. Kunjani mfana? Siyaphila siyaphila Fako. Kuhle nkosi yam nokwakhona nto ninjani na tata Fako? Hayi siyaphila. Ewe tata. Wakhangeleka wothukile nje. Hayi andothukanga tata uFako. Injani kodwa impilo nkosi yam? Hayi kuphilekile. Ewe Fako. Ndingakutyelanga xesha bana. Ndize malunga nomba wonyana wakho. Uhlatyiwe phaa kuthelani. Uhlatyiwe? Ufika uSipho umntwana wam? Ingaba usaya nemantlaneni lo mntwana? Bendimgqibele ngayo indlela emantlaneni. Kwenzeke ntoni tata? Eyi, kunzima bhala. Injani kodwa imeko yakhe? Ikwisimo esimaxongo bhala. Ndithetha nje nawe usesibhedlele. Awu nkosi yam, yini umntwana wam madoda, zintoni ezindehlelayo? Ndizawuke ndihambe ndiyomjonga nkosi yam, ndizayomjonga tata uFako umntana wam. Ndiyabulela ukuva tata wam. Enkosi bhala. Abadala, heyi bandivezela ubana ngaba tata wena unesimnyama, unesithunzela esikulandelayo, unemfihlo yakho wedwa tata. Unesithunzela esibhuqabhuqa laa mzi wakho tata, esilandelayo esenza nabantwana bangahlangani tata. Heyi tata, unomntana tata osesibhedlele tata. Heyi camagu. Siyavuma makhosi. Camagu tata. Siyavuma. Heyi tata, lo mntana ubanjwe sesisithunzele engaphili nje tata. Nabantwana bakho ungaphumeleli into nje tata, babanjwe sesisithunzela tata. Funeka uhambe tata, uhambe uyochaza ekwifemeli tata. Yabona le ndlela iyakuhlahlela tata, iyakuhlahlela le ndlela. Hamba tata, uhambe uyolungisa izinto, ubachazele kwifemeli yabo tata, ubaxelele ubana ngaba wambulala unyana wabo tata. Heyi vumani bo. Siyavuma. Vumani bo. Siyavuma. Hey. Hey tata, xa bendilandisa abantu abadala bathi wena wayabulala umntu and unesithunzela tata. Fika ubaxelele njengoba injalo, uqoqe bonke abantwana bakho tata, uhambe nabo niye kulaa ndlu tata yalaa mama bethunana. Heyi, heyi uyandisinda tata. Heyi, heyi isithunzela esibi siququmbile tata, asikulalise endlini tata. Siyavuma makhosi. Mani bo. Awu. Heyi camagu. Heyi tata, ndiza kulungiselela, ndizakulungiselela tata, ndikunike iyeza lokuhlamba tata, uhlambe ngalo. Ukuhlamba kwakho ngalo tata ekuseni nje, ekuseni kakhulu, uhambe uye kulo mzi tata wabulala khona lo mntu. Eyi tata, bafumani kuphumla ugogo walaa mzi. Usoloko ekhala, unesigqala tata, unesigqala sonyana wakhe angamazi uba wabhubha njani tata. Ufike uhlambe ke tata phaya. Eyi tata, uhlambe before uye kulaa mzi. Heyi camagu, bazokwazi ukuxolela. Uba uhlambanga ngeliyeza ngeke bakuxolele tata, bokubulala. Khanyisa tata, khanyisa. Camagu makhosi. Camagu. Heyi, heyi esisithunzela sikuthela. Wenje njalo ke mfo wam, wenje njalo ke ngoba ndikuthuma. Heyi camagu. Heyi, heyi bantu abadala, ndiyaqabula ndiyathaza kundledle ezinkulu. Heyi ndimalalisa umntana. Heyi ndifike ekhapha abantu abadala. Heyi ndiyanqula ndiyathandaza kojolo mphankomo gqoke kojolo mphankomo. Hayi ngcono. Ngiyacela. Okay. Before. Breathe in. Out. In. Out. In. Out. In. Out. Yazumelo la mafatsha. Ngiyabona. Lenxeba eli seliyathola. Sowuzogoduka. Urhalela ugoduka, ukhululekani? Hayi, khululeka sowuzogoduka. Ngiyakhumbula ingxaki ekhaya ngoku. Zoba right mfo. Okay. Usuzi, Ubewentona kaloku uSipho ulaliswe kwesi sibhedlele. uSipho ubhuti wakho. Yena kanye. Ukwethu wodwa ngapha esibhedlele. Ulapha nje kweli gumbi kugqiba kuphuma kulo nje. Le kuba kuyo. Ewe kanye. Hayi sixolo. Nene. Ake simjonge. Asambe torho. Sipho? Sipho? Yho, gqirha nime unengathi mtofo. Yho, ayingeke. Yho, hayi. Sipho, kunomdi. Ndimumonde. Ndim. Umonde. Sisi wam. Cenga mntanam. Nomonde usuka phi? Yho. Usuka phi nomdade? Ibalulekanga loo nto. Uziva njani? Yho. Yho. Awufani. Noko kungcono. Gqirha bebeke banditofa. Bebendithembise ngoba ndizogoduka kungekudala. Ubuke watya kona. Yho, hayi ukudla kwalapha nomdade ngengixoke awudleki. Kubi kubi kubi. Xa kube ekhaya nide nizondibona nini ndishiye nento etyiwayo. Khona imali endikuphathele yona okokuba uthenge nje into yokutya mntakamamam. Konto. Hayi ke, hayi kwathi ungaphilanga ntoni ngoku? Inomdade into. Awukwazi, hayi hayi, ndizoba sakunika kwaloo mali. Cela nomdade. Ndizawuthuma umntu, ndizawuthuma umntu. Hayi Sipho, cambalala. Hayi nomdade. Ah, Sipho, cambalala. Shini, luhawu unezinto wena. Noba uyagula. Hayi suka, shini. Nomdade. Ye mntanam Vusumuzi, wanceda mntanam ufunde. Uyabona namhlanje sesihlala kwizulu. Yalibona izulu lethu mntanam, wanceda unyamezela isikolo. Hey, hlupheka kakhulu. Enyanisweni gogo, ukuhamba kukatata kwasishiya ebunzimeni. Mntanam, nalapho utatakho akhona uyabona. Kona kona mntanam, uThixo usazomveza umntu wabulala utatakho. Into eyenza utatakho angabikho kulo mhlaba isazovela mntanam noba kunini. Uyabona noba ukwele mimoya mntanam, bezovuya kakhulu xa ingabuyiswa ezi moto mntanam sowunazo ubunyamezela isikolo. Hayi kona kona uThixo uyazibonakalisa uba uhlale khona maxesha onke. Oh, kodwa mntanam. Hello? Usendlini. Okay. Ngicela nindiphe i-30 minutes ngicela sendifikile. Okay. Eh makhulu. Ndiyacinga kufanele ndigijime emsebenzini, ndiyafowunela kuthiwa kukhona isigulane esingekho right kahle. Hamba. So bayacela, bacela ukuthi bancedise ngoba uyaqonda uba besenditshayisile. Hamba Phinde sibuye mntanam, sihlale. hamba, hamba. Angafi mntawu khona. Umsebenzi wakho ngugqirha wena. Anti, uxolo mnumzane. Ireyikhi lena bendiyisebenzisa yophukile, ngakho ke bendicela undithengele enye uba unokwazi mnumzana. Funa ireyikhi apha ebusuku ngoba ingathi kusacocekile nje apha ebaleni. Uthe singayithengi ngomso. Mnumzana, bendifuna ukuba kwixesha elizayo mnumzana ndize ndingasokoli, ngoba mnumzana ndingumntu othanda ukuba umsebenzi wam uphumelele, kubonakala uba ndiyawuthanda mnumzana. Kwixesha elizayo ukuze Ndingasokoli. Okay, so ithenga kusasa. Awuhambe uyotshintsha, ulungise, ube mhle, sike sihambe ndikhaphe siye phaa esibhedlele. Ndiyabulela, mnumzana wam. Mna wonke ndigibele imoto. Ndigibele imoto, masihambe. Mandileqe, mnumzana, ndingakulibazisi kuze sonke ixesha, mnumzana. Enkosi, mnumzana. Mama, khawugeze. Ndidibene naba namhlanje. Udibene naba? NoVusumzi esibhedlele ngeli xesha ndiyobona uSipho. UVusumzi ufuna ntoni esibhedlele? Ngugqirha kaloku mama, ngokuVusumzi. Hayibo, akudala ndamgqibela. Usethathiwe yena? Hey, hayi mama. Utheni uzonqamela ezo zinto nje? Akhange ndiyijonge loo nto. Usamamatheka undenzelide. Yhu, uvele ube njalo ke wena mama. Hayi onomonde mntakabawo. Yho, hayi andiyazi loo ndixelela yona tshomi. He! Imihlola yam. Ndiyalingwa. Hlele efowunini wena. Phela kwento woyizelele kulo mzi. Wawungasingawa wena usithi uzotshata. Uzotshata uba uzokunceda umyeni wakho. Oh, ndizobuyela kuwe wethu tshomi. Ewe, kungcono umcikiciki ifowuni. Ngena emakhitshini uphekele umyeni wakho. Nto woyizele. Unengxaki nam wethu wena. Ndifanele uba nengxaki. Ewe. Akho nto ihlekayo kaloku. Uhleka ntoni? Sendinendoda ngoku. Unaye, awunaye na? Hayi kaloku ubuthe yeyakho nje indoda. Xa uzibiza ngoba unaye, unaye. Awunamyeni ke ekugqibeleni. Ndiyakuteketisa umyeni ngowam, khala isicathulo sam kulo mzi. Mandithini wena? Ke. Ndiyayicela nawe mas. Ubuzode thithi nade nam wena. Mama mdala kha umbona umama. Mama! Hello, sana lam. Kandele. Utheni kanti ngoku? Umenze ntoni umamdala? Hayi wethu, uyamazi nje umamdala wakho usoloko nje. Yho, akandigila ke mama. Yhu, hayi xolo sana lwam, xolo. Monde, uvela phi ebusuku waphatha ibhegi? Ndisuka kofuna umsebenzi. Okay, ngena ndigoduse. Njani? Right, unjani? Ndixakekile Msumzi. Yintoni le kuzulisa ebusuku kanje? Ndixakekile ndifake i-CV. Ndidinwe nokudinwa. Yazi emsebenzini ndive ngathi khona ipost ephumileyo. Hayibo, nyhani? Ase-office admin. Awuzukundinika i-CV yakho ndizokufaka, ndizovuka ndiyifake ekuseni. Ndinovuya kakhulu torho. Ndiyakuthembisa, ngeba ngasithatha. Nkosi Tafunela. Anyway, ekhaya barayithi? Hayi noko siyacenga. Mandikugoduse. Alright. Sirai boss. Ni right? Sirai boss. Sifanele. Hleka lama. Alright. Niyazi mos intobana nina ziinkukhu. Andithi? Siyabala boss. So, ndifuna lunch namhlanje oku. Abana. Hey, wow. Yima. Manje khe nenza mistake. Ngisho nenye. Aqhankujinga abantwana bedlala. Awunqunqi ndinenze ibhishi. Sicula nje ngixolele ulavi angisakwazi nokushela nje ngicabangela udali oh lavi. Yena. Ndiyaphila ntwana, njani wena? Ndiyaphila. Ndikuphathele ukutya. Wena, besingekho nje isidingo. Ndiyabulela. Khawutsho, ndikhe ndeva ndifowunelwa ngutata wakho ethi niyeza. Khange ukhe uve uba nizoza nizothini? I don't know. Utata uke wathetha ngaloo nto. Ne? Wena uyavuma uba siye kokona? Hayi bo, ndibona kanjani ukuthi ekhaya. Especially ephethe kusaza nendlela. Hayi vimani, khawuyeke. Eh? Ndibhizi ngumsebenzi vi. Kona utsho ngumzakathini xa ndiyalela umhlobo wakho uba aye ekhaya. Especially ke. Hey, kudlala apha vini. Asihambe takho ndikhuphe ndixakekile. Zophuma phaa ngo-11. Okay. So, ithini into yakho? Emsebenzini? Ah, ndizobona namhlanje. Baba wethu eyingcwele, sikunika uzuko lakho Thixo nembeko, uyamangalisa kweli khaya. Ngayo uYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Suwanga mntanam. Awuvule mntanam. Ngena, ngena. Qonqonqo, bathatha urhatele. Ngaphakathi. Hayibo. Wase wakhangeleka wothukile nasebusweni. Kwenzekeni labhala? Hayi ma, akukho nkinga noko mama. Koko nje ndithe makundibulele. Ewe. Andiliqhelanga ebusuku uhamba nosapho lwam. Eneneni ma, ezibuhlungu azipheli. Thetha nje mntana. Kwenzekeni? Injani kodwa impilo ma? Sikhona mhle kunjani? Hayi siphilile Nkosi kuhle nathi akho nto noko. Savakatshele umzimba ebusuku kangaka thina kwenzekeni? Mfo wam, ezinye izimeko ziyasinyanzelisa sihambe ngobusuku. Kukho ingxaki endithi xa ndijongile ndibona uba andisokuze ndaphumla kakuhle engcwabeni ndingayithethanga mfo wam nawe mama. Yintoni mntanam Rhadebe? Qhuba tata. Mfo wam, andinakuthi ayikho into embi. Into endizise apha imbi kakhulu. Kudala noko ndiyinyamezele. Ndoyisakele kuba ubomi bam bume endaweni enye. Endaweni yoba kubheke phambili, buya bubuya umva, kuya kuba wesitsho umuntu ijongile uba ndinjani ngoku. Isimo esele ndikuso. Hayi, uqhube tata. Nkosi kakhulu, ndiyabulela Vusumzi. Into eyenzekayo mama wam, njengoko kwakukho laa mali yayifunyenwe ngunyana wakho uJongumzi, eneneni ke sayithatha sabheka eRhawutini saya kuyitshintsha imali. Xa sibuya mama wam, ndithe ndakubona imali ndafikelwa intliziyo embi, ndacinga uba le mali ifanele uba ibe yeyam ndedwa. Hayibo, hayi. Hayi mntanam, ubezinentlungu nje lekapa. Ngelaa xesha mntanam kwakufika wena uzondixelela uba umntanam akasekho. Ndizama ukuthi ngenxa yento yoba xa sisuka apha ndimsa kule ndawo ndandiyazi uba itshintshiswa kuyo eRhawutini uzofumana imali. Ndathi ndisakubona imali ndafikelwa ngumonde, ndathatha isigqibo soba mandithenge ootsotsi bambulale. Kwakunguwe, phuma, phuma mntanam, phuma, phuma kulo mnyango, phuma, mabahambe. Hayi, Xola baba, xola. Mabahambe. Xola baba, xola. Qhuba tata, xola. Mama, usumzi mntanam, xoleleni. Bendingayazi uba yonke le minyaka imingaka ndile nesikele endlini yam. Beke ndambona nawo la maphupha, kodwa ndiqaphelanga uba yintoni mntanam. Xoleleni, ndiyanicela. Uphelile wam umshelo xa kunje. Nkosikazi, oh yini nkosikazi wam, yini masukuthi sithando sam? Oh, Yini mfo wam, ndicela uxolo, ndicela nindixolele. Uba uhlangana ngeyeza ngeke bakuxolele. Ngokubulala khanyisa, khanyisa. Ndizocela uxolo marhadebe amahle. Ndixoleleni. Gogo. Siyaziqonda uba zibuhlungu zinto. Kodwa ndiyacinga uba yinto ekudala uyifuna. Njengoba wawukhe watsho wathi kuyaliyoze vele uba utata kwenzekani. Yeyona nto ubuhlala ukhala ngayo mihla ngamalanga leyo. Ndicinga uba namhlanje uThixo uyakuphendula. Mntanam uzolala ngokuthula namhlanje. Uyotsho axole kule ndawo akuyo uJongikhaya. Mntanam, ngoba sowuzile ekhaya uzoyithetha le nto. Apha khona mntanam uyolala ngokuphumla ngoku. Sakuxolela mntanam. Ayikho into esizawuyenza. Umntana amazi utatakhe. Andikwazi kunijonga, andikwazi ukujongana nawe. Urhatele. Wam, ndiphelelwa nangumzi ngoba ndaba mandibheke ngaphi. Akusekho mntu ndibukayo nasekuhlaleni. Nabantu endandibaqhelile abasandazi noba ndinto kwenzani. Nezinja apha xa zindijongile zizibonela ndiphuqe, akusekho nto yam. Ngiyohlale ngibonga njalo wemfoka Gingqi. Ngiyohlale ngibonga njalo wemfoka Gingqi. Hayi bo, tata. Yes nyana. Kunjani tata? Ndiyaphila mfo wam, kuhle. Akho nto kuhle kodwa kuwe? Hayi, sekuhle noko tata. Ewe nyana. Hayi bo, saphe sazodibana singakhange silindelane. Kaloku kudala ndikufuna nje mfo wam. Yindlela efana uba sidibene ngayo leya namhlanje. Kucacile. Akho nto ingodwa la. Oh mfo wam. Emva kwesi siganeko sonke sehla kwifemili yakho ngenxa yam. Andiphumli mfo wam. Eyi tata, suzikhathaza nokuzikhathaza ngaloo nto. Suyicinga nokuyicinga loo nto. Uba ngaba tata bendisazi uba undibizela loo nto, bendingakhange ndiye. Khumbula kaloku tata, ngeBhayibhile iyatsho, okubi akubuyiselwa ngokubi. Awu madoda. Uyabona ke ngoku ndizele le nto ke ukwenzela uba ndiphuthume. Enye into ndizaleqa nasemsebenzini. Kha uthathe eli khaya. Nebengazicelanga umama, sosuzithanda. Hayi bonyana njani? Thenga yonke into ofuna ukuyithenga. Ndizaleqa emsebenzini. Ithini ke ngoku ipin code mfo wam? Ntombakho ezizalayo iminyaka yayo. Awu. Uba uyazi uba yazalwa nini, uyibuza kunini. Awu. Unoxolo mama mntwana. Akaye kwale nto bendiyoyika. Le time ndifike nale moto. Monixelele time. Ngexesha undilanda phaa esibhedlela. Kutheni umshiyile udadewethu uNomonde? Kaloku uSimonzi nyana ubhizi kwezi ntsuku. Akafumaneki. Uhle sonyuka uthe koBhayi abe kooMonti eseKapa eseDurban. Ukhangelana nelokhwe yomtshato ndawonye nomyeni wakhe. Hayibo. Tshata nabani? Utshatela kuVusumuzi, ugqirha omkhulu walapha esithilini, nyana wam. Hayibo, seyingugqirha. Ha, omkhulu wesithili nyana. Into kaRhadebe. Unyana kaJonga umzi mfo wam. Itshomi yam leyaswelekayo. Use-eli abantwana bebancinci. Uza kutshata noNomonde. Ubona nje nyana, ukuze ufumane lo mgangatho uphakeme kangaka wezempilo ube kwesaa sibhedlele sasinokuyithatha phi 100,000 xa ucinga. Kona, mama kanjani lo mnyakathi angena apha ekhaya? Sipho, kowu hayi Sipho. Uthathwa kanjani indoda ohluphekileyo ngolu hlobo? Ushushe sitsha lo Nomonde. Wawufile mntanam, uhlangulwe nguVusumuzi. Yiloo nto ukhona namhlanje uhamba ngeenyawo zakho. Abanye abahlupheki bahleli phaa esitratweni. Kunjani nje oku mntanam, xa ndithi ukujonga usaza kuqhubelekela uncedo namhlanje. Hayi, khululeka sewuzogoduka. Xakiwe tata. Yinto okokubana bekutheni andihoye kangaka ekubeni ndikhumbula indlela esasimkhuphe ngayo phaa ekhaya. Akathethi yonke into le ke ugqirha. Uye mntanam unobangela uba mawube yile nto uyiyo. Ndiyamthanda nam kwaye funa simamkele ngezandla ezitshushu. Laa mfana mfo wam yindodana yoxolo. Unoxolo loo mntana lowo. Andizange ndilubone uxolo olufana noluya. Mntanam ngokungathi loo nto ayizange khe yenzeke. Ungazuyicinge nokuyicinga. Njengoba silapha nje silinde bona nyana uza kufika phi hamba noSimonzi bezosilanda ngoba baza kutshata ngokukhawuleza okukhulu ngoba yonke into seyalungiswa. Umntu akazenzisi, unentliziyo entle laa mfana. Uye mntanam unobangela uba mawube yile nto uyiyo, ufumane umgangatho ongaka izinga lezempilo. Ungutata uyakunika imali sazi uba sinosibaro right, nosibaro right. Nyana, ilobole laa ntwana. Zingaphi inkomo tata? Kusota nje into yoba sibeke idate yomtshato. Hayi indoda leyo. Mntana wam. This fucking gospel.